yacaqu o Katanasi Tuvatua, au gone ni Yasaurara, au dau volivolitaki tiko na teveli ena makete e Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, e naba dua ena sere. Bula vinaka Viti, na yacaqu o Palasio Matairi, au gone mai na yanuyanu bulabula o Taveuni, au sa tu qo e Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena ikalima ga ni siga ena yabaki 2016, rau sa mai leqa e rua na lewe ni vanua ena vuku ni vakacalaka e gaunisala. E yaco ruarua na vakacalaka oqo ena gaunisala na Queens Highway, ka rau mai leqa kina e dua na tagane kei na dua na goneyalewa. Na tagane ka mai leqa e yabaki 23, ka draivataka tiko yani e dua na rental car ni bera ni rau qai coqa kei na dua na basi ena gaunisala na Momi Road e Nadi. Ena dua tale na vakacalaka ka mai leqa kina e dua na yalewa yabaki 28, ka pasidia tiko ni dua na minibus, ka yaco na vakacalaka oqo e Lobau, Serua. Kauwai na Consumer Council of Fiji ena vuku ni vakacavacava e dau lavaki ena vodovodo ni taxi. Tukuna na vunilewa ena tabana oqo o Premila Kumar ni dodonu me lutu tale ga na isau ni vodovodo ena taxi era dau lavaka na ivakacavacava. Ia e sa vakaraitaka na FICAC ni dodonu me lutu tale ga na ivodovodo ni taxi, ia e vakatabakidua tiko ga ena so na taxi ka ra veiqaravi tiko ena noda vanua. Vakaraitaka o Premila Kumar ni dodonu me dikevi vakavinaka na veika oqo. Sa na tomana tiko ga na Consumer Council ena kena vakasokomuni na veivakadinadina me baleti ira na veisitoa ka ra sega ni vakalutuma tiko na isau ni veika e dau volitaki. Tukuna na kena vunilewa o Premila Kumar ni levu na itaukei ni sitoa era sega ni via vakayacora na veisau, ka so era dau sega ni taleitaka ni ra dau tarogi mai vei ira na dauvolivoli. E kaya o Kumar ni laurai tale ga ni so era veisautaka na isau ena so ga na iyaya ka sega ena so tale. Vakadeitaka o Kumar ni sa tiko na itotogi ena soli kevaka e sega ni vakamuri tiko na veika oqo. Ki na qito, sa vakavakarau vinaka tu na timi ni Viti ena ivakatagedegede ni yabaki 19 ena vuku ni sotasota ni vuravura ni kirikiti ka na vakayacori mai Bangladesh. Vakaraitaka na kavetani o Semo Titoga ni dina mada ga ni ratou na sotavi ira na veitimi lelevu, ia era sa kila deivaki tiko na cauravou na kena gadrevi na qaqa. O Viti na sotavi Igiladi ena imatai ni nodratou qito vakatobu ena ika28 ni siga ni vula oqo. Viti ena sota tale ga kei West Indies kei Zimbabwe. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka. Na yacaqu o Leapani Likunitaga. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Sa cola vina, au yaco vakaElenani, Wainiqolo, au cavutoru mai na koro i Sasa, na veiqotaqotaki e Cidaumata, ma dola via na Radio Fiji One. Au dau vakarorogo kina na news. Ni sa bula, na yacaqu o Apenisa Ratumaikoro e Nakasi, au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.